إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. درس أدرسنا ودان جبهة بيفلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ميستكون كونغولي شيركوغي عمل تكا به غتومها واحكدكم مدني غتوم باي باكتا وريغ درس توغا بيان مهجة ميريغ موضوع كي الله سبحانه وتعالى كتم مغا مخلوق وسيلة كي غتوغا هدون. الله سبحانه وتعالى كتم مغا مخلوق وسيلة كي مغا هدون. وسيلة مراد كي مقصدا هميا واصل كرمتكا مدوري كروي زريا مقصدا हमें वासिलो मट्टका मेदिवरी कुरवे जरिया मिकनी वसीला मिसाल का फंगी फिला के मच्चा एरु मट्टका बेनु कुरवे सीडी एई फंगी फिला के मच्चा एरुमा बेनु कुरवे वसीला है मकसदा हमें वासिलो मट्टका मेदिवरी कुरवे जरिया नोत सबबु एम मिकनी वसीला है इतांग मुराद की अल्लाह सुब्हानहु व तआला दन्नवा इरुगा कमकं यदि दन्नवा इरुगा मेदुवरिय कंडेरो मक्का के मुश्रिकुं एबामी हुन्ना तिबामी हु अलकं तिकुरमुं गेंदा बुदु तका अलकं नुकुराशे इतकेच्चकी एई गेल्लुम फायदा देवे तकेच्च नूने मिगोतद्देन्ने उमुं एबामी हु दिन जवाब की मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा एमी हम इब्रानी तिमन्नमें एतकेच्चकं अलुकमें नुकुरमोय එහෙන් නමවස් එතකෙති තිමන්නමෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ හදරත කුත්තං කුරුමට්ටකා වසීලායි ගොතුකේ තිමන්නමෙන් මිහදන්නේ ආනෙගි තිමන්නමෙන් එතකෙච්චමි අලුකං කුරණී එතකෙති තිමන්නමෙන් අල්ලාහ් ගේ හදරත කුත්තං කුරුමට්ටකා වසීලායි ගේ ගොතුකේ ඒ තිමන්නමෙන් නකි මී ඉන්සානුනේ ෆාෆා වෙරින්නේ තිමන්නමෙන් නකි සීදා සීදලන් අල්ලාහ් දෙන්නෙමුන් ඒ තිමන්නමෙන් නම් එකශීගෙන් වා කමකන් වාතීව තිමන්නමෙන් එබ්බස් ෆාෆේ නුකුරේ ෆරායිත්ත එදෙමෙද මෙදුවරිය ගොතුගේ මිහදන්නේ ඒ බුදු තහකියේ එබ්බස් ෆාෆේ නුකුරේ ෆරායිත්ත කේ එංකම අල්ලාහ් දන්නවා දෙන්නේ උමුගා අල්ලාහ් කුරා අලකමුගා මෙදුවරියගේ ගොතුගේ තිමන්නමෙන් ඒ බුදු තම් මිහදන්නේ අස්ලු තිමන්නමෙන් සලකුම් කරන්නේ අල්ලාහ් ආශේ එකම තිමන්නමෙන් සීදා සීදලන් අල්ලාහ් කමකන් ඇදි දන්නවා නුකරේතිවේ ෆාෆේරන වාති තිමන්නමෙන් ෆාෆේරන වාති සීදා සීදලා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කමකන් ඇදි දන්නවා නුකරේතිවේ තිමන්නමෙන් මෙදුවරි ගොතුග වසීලා ගොතුගේ තිමන්නමෙන් ඒ බුදු තම හදන්නේ හම එෆදාන් අලුවන්මෙන් ගෙතරේගවස් මුස්ලිමුන්නේ කියාගෙන මෙවලේ කිතක් මීහුම් මහලූකුන් නිවසීලාක මිහදන්නේ මිසාරක ziyaරතුග වලලයිෆා එවා මයිතා වලීවරින් නබීබේ කලුම් අල්ලාහ්ගේ හදරත කංකමන් ඉදන්නවා දෙන්නේ මුග වසීලාගේ ගොතුගේ බහදා අදියද දාන් දෙම්බස් මම මදීනා ziyaර කුරාමී හුම් අල්ලාහ්ගේ නබියාගේ මහානෆු කාරිය ගොස්සා එබා එකදේක ෆාන වසීලාගේ ගොතු හදා එබා අල්ලාහ් දන්නවා දෙන්නේ මුග අම ලියුම් කොල කොල දෙතේරි දෙතරංගේ බව කාෆේ බව ඒගේ බහුරේ අල්ලාහ්ගේ නබියා කරහම ස්කං කමගේ දන්නවා තිමන්නම දරිය කුදෙවාරේ
timanna ki dariyaku nulibemiye ke darin nulibemiye ke timanna ki timanna dariyaku de baare timanna ki wara nikameti miye ke wara faqir miye ke timanna rizq tanawas kodder Allah ge nabiyage ari humma se bahuriye defa ebe edemi mami shiruku ge amal tammi shiruku ge amal takitamme mativeri farat ekka mugaviyas tamme ma shakhsiyat ekka mugaviyas algon mennaka Allah subhanahu wa taala ge hadurata dannawa dennewmuga algon menna medveri ge gotuga nehede Allah subhanahu wa taala algon menna ti angawafa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'a kale fana timang Allah behe gotun timang Allah galtakon suwal kurba fiya kali fantan naware fa inni qarib timang Allah wani warakari gaye timang Allah wadiga mane warakari gaye ujibu da'watad da'i idza da'an dua qura miha timang Allah ga hadrata dua qura hinduga timang Allah enage dua ijaba kodde baawjine komme farate me dure qura kannuji he miha komme dure qura kannuji he sida sidare dannawa timang Allah kitam me nikameti insan kas kitam me nikameti miya kas kitam me faqira kas Allah dannawa denne umuga ede medam medwari qura kannuji he Allah yoti angawa dannawa timang Allah sida sida dannawa re ede medam medwari kandala kannuji he ema algon men mitanga wasila ekbalala eruga wasila eba behe debaka ei syariatu ga hudda kurawwa furi bay wasila taka hudda kurawwa fanwa wasila Allah dannawa denne umuga wasila e gotuga syariatu ga bahuri bay kantattan hudda kurawwa fa ekantattan medwari kon algon menna Allah ga hadrata denne vidana algon menna Allah ga hadrata erun hama Allah subhanahu wa taala ya ekalangiya dannawa denne beerun kokke algon men ekalangiya dannawa fikam gawanama ekalange edua ijaba kurabun gai kambodu emma hudda wegen ba wasila tahaka hudda wegen nuwa wasila take miri hudda wegen nuwa wasila wadigen dani shirku ga amal tahuge teriya emma algon men mitanga emme furtama badalani hudda wegen wa wasilata Allah dannawa denne huga algon menna medwariyage gotuga beenun kura vidana wasila ta algon men furtama badalani emme furtama ilmerin bayan kura bafe babe ha bawatige wasila hawattarege wasila bayan kura bafe hudda wasila ge gotuga ha bawatige wasila bayan kura ba egeten furtama bawate gotuga bayan kurabani Allah subhanahu wa taala ge ismu fuluta Allah subhanahu wa taala ge ismu fulutam medwer kon algon menna Allah denne wene kan kamang edi erun Allah subhanahu wa taala edwa ijab kurabun wara gaay kambodo Allah gotan algon menna angawa feswe ekalange ismu fuluta medwer kon ekalange denne uma Allah كيف القرآن كما يقرأ فاني ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى إم ريبتي بكم اسم فلتا لبيودي كماني الله شيء فادعوه بها اسم فلتا مدور کو تیبامی ہم کلانگے دعا کو مداش اسم فلتا بینو کو گن تیبامی ہم کلانگے دعا کو مداش algon menna hama ekalange ismu furta benu kuravida ekalange dua kurairuga adi ekamakan edidanna wairuga ekamaka gule ismu fulu algonunna benu kuraven Allahumma ighfir li dhunubi jami'a e Allah mi ala guriha fafatake fusawade bande innaka antal ghafurur rahim e benu kurun wasila innaka antal ghafurur rahim amakarun iba Allah gina gina fafu fusawa o gawanta ilahe eni wasila benu kuraifa emma e ismu fulu medwer ko midenne wi alwanna Allah subhanahu wa taala fafu fusawa ismu fulu medwer ko midenne wi kon kamaka fafu fusawa edu edenne uma fafu fusawa devu mangedi midenne wi ekalange fafu fusawa ismu fulu medwer ko ama egota rahmil levu mangedi denne bene ekalange rahmatuge ismu fulu medwer ko
egotan Allah ge ismu fulta beenu ko ngal gonnen dua kurwen egotan geti angawafa tiya ba mi hon ismu fulta medwari kon Allah edi dannawa asharan kaman edi adi aam ko vesalun denne vidan ismu fulta beenu kon aam ko ves denne vidan mane ki waki khas ismu fula beenu ko aam ehuriha ismu fula medwari ko ves denne vidan Allah nabiya warak ginay Allah dannawa denne omuga ekalange ekalek fanu duaga beenu kurabba fawe as'aluka bikulli ismin huwa lak as'aluka bikulli ismin huwa lak iba Allah ga hadratum timanna timangale fan edi wada gannawa me bikulli ismin huwa lak iba Allah libodigam wa huriha ismu fulam meduwa eni aam ko bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak iba Allah ge zaat fula devwa fawa komme nam fulaka سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك نوتا إبا الله فتوك باوا لبوا فواكم اسم فلكا أو علمته أحدا من خلقك نوتا إبا الله مخلوق جترين مخلوقا غنا دبوا فواكم اسم فلكا أو استأثرت به في علم الغيب عندك نوتا إبا الله حضرتك غيب ilmuga wanghana kurabba fawa iba Allah ge zatula khassa kurabba fawa komme ismu fulam medwe ko timanna iba Allah ge hadaratu ge danna one mi Allah ge nabi awar gine kurabba dua to aga beenu kurabba gote mi Allah ge ismu fulta mi aam ko huriha ismu fulam ge shamil huriha ismu fulam medwe ko timanna iba Allah ge hadaratu danna one ma Allah subhanahu wa ta'ala egotan ekadang ismu fulta medwari ko denne o man kalange lobi odi gannawa ekalange hadurata ekalange ismu fulta medwari ko denne o man kalange lobi odi gannawa emwima egota algon menna ekalange ismu fulta medwari ko denne vitan eka babar goittange bahari egota ki sida ekalange ismu fulun algon men sifa fulun naga ekamang edi denne ya ghaffar ighfir li eves gote gina faafu sawa ilahe mera ge faafu sawa de ya rahim ogawanta ilahe irhamni mera rahmil labade eves gote tafat go tangal gonna dua kurawen nam fulu medwer kottimanna dannawne egota vesal gonna denne vidan ema tafat go tangal gonna deven ishara ves kuraidan iba Allahi gina faafu sawa ilahe ehemima miyala faafu sawa devade egutan isharatun resbuna vidan Allah dene wodigem wena ibunani mihenka ena ibunani mihenka mikamakkan edi dannawani isharatun sallallahu denne wena ama egota Allah subhanahu wa taala ge ismu fulun algon menna ekadaange zaat fulun ishara beskul danwata algon menge dannawan beenum wa kamakabbe ishara kura vidan egotam sama edenne weni Allah subhanahu wa taala ge ismu fulun medwari ko ema Allah subhanahu wa taala ge ismu fulun medwari ko algon denne wen hama ifada Allah subhanahu wa taala ge sifa fulun medwari ko besal gon menna ekalaange hadrata dua denne wen ekalaange sifa fulun medwari ko besal gon menna denne wen hama ismu fulun taka sifa fulun taka igaaj naka ibba beggam yannani hama egota sabitu wange bahuri Allahumma inni as'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya Allah miyala iba Allah ga hadratu ga dannawme iba Allah ga riveti wegemwa ismu fultan medweriko adi mativeri wegemwa sifa fultan medweriko iba Allah ga riveti wegemwa ismu fultan medweriko adi iba Allah ga mativeri wegemwa sifa fultan medweriko timanna iba Allah ga hadratu dannawme miwen kametti manna kodde bande egota sifa fultan medweriko besal gon menna denne wene ema mi hudda wegemwa wasila mi adi emme maay wegemwa wasila Allah subhanahu wa taala ismu fulutaka ekalange sifa fulutam medweriko ekalange hadrata kankamang edi dennewum ei wara gaay kambodo e dannawa dennewum Allah ijaba koddeban kama wara gaay kambodo ekalange ismu fulutam medweriko wata sifa fulutam medweriko ekalange dennewima hama ifada hudda wegemwa wasila gitirega ebade Allah wa ekalange rasulayang imam wa imamum medweriko besal gon menna dennewene
Allah ra ekalaga rasulaya iman vi iman vu ei wasila gotu kalgunna heidan kamakan edanna waru kalgunna denne vidana ekan timanna mewani Allah ra iba Allah ge rasulaya iman ve faye Allah ge ilahuwantakan Allah ge ekkawantakan timanna wani gabulu ko faye adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge risalah timanna wani gabulu ko faye teda kab viswanje Allah ge ekkawantakan gabulu nukura haluga wasila kan hedeneta adagen wan Allah ge nabiya ge risalah tu gabulu nukura haluga ekalage sunnat taba nuwe hure ekalage sunnatu ga wa evves kamen nuko sunnat furagas de haluga ekalage rasul kan ena gabulu kurikam ganwanata ehma ena kan kam wasila kan wesedene ada fiyawan dokaka ema Allah ra ekalage rasulaya iman vi iman mu Allah ge hadrat wasila ge gotu hedene ei kirti qur'an ga Allah yati mu'min ge dua bayan qur'afa Allah wahi qur'afa yani rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar mi ayatu ge ini Allah subhanahu wa ta'ala iman bi iman mu wasila gotu ga edifa mi ayatu ga Allah bayan korone rabbana innana sami'na munadiyan e alamenge bari ilahe alamin aduwahi moe goala wafarate goala vaniko an aminu bi rabbikum tiyabami ge bari ilaham iman washe an aminu bi rabbikum fa amanna inti man nam iman wi moe ekamattaka faghfir lana dhunubana alamenge faafata fussa devande wa kaffir anna sayyi'atina adi alamenge kuttakan afu ko devande wa tawaffana ma'al abrar adi hela faminna hoga alamenge maru gendawande hela faminna hoga ni ayatu Allah eni bayan ko devwafa Allah iman vi imamun wasila ko tu hidane kama goala wa farate goala ni ko timanna men ado ehi moe tiyabami ge verras kalange iman washe ehi tu timanna men iman vi moe timanna men iman vi me e iman kamattaka e iman vi iman mattaka timanna men ge faafata fussa devande em vi ma algon men mi iman vi iman wasila ko tu hedene Allah kamakan idanna wayruga algon nahi dane timanna e Allah timanna Allah iman wame Allah ge enge muntakat timanna kuladana wegen vi min warakum bona ba kiyaman terikan ada kurame e Allah ekamattaka timanna men kame kuddevande wasila ko tu hedene e Allah timanna iba Allah ge rasula iman wame ekari fan ge risalatan iman wame ekari fan ge sunnat tabaw timanna masake kurame ekamattaka timanna men kame kuddevande wasila ko tu hedene hama e fadain timaya kurimati wefawa halatu mi hudda wasila ge terega timaya kurimati wefawa halatu medwarikon Allah denne ven evesama e dannawa denne ijabum wargai wegen wa goten eves Allah dene wodigen ve ekamak wes hama ena denne vene halatu e Allah timanna miwani mikanta kurimati wefay mi halatu kurimati wefay mi fagir kan kurimati wefay mi musiba kurimati wefay timanna miwani algon man isharat hewle fami humani gotan ishara kurawaf Allah isharat kurawaf Allah dene wodigen vena hituga evani mihenkan edannawani Ayyub alayhi salam ekale fana jehi wadagati juzam bal lepresi muli miha ga maskolo wiri ekko kuniwegen diyai ashara harwanden kari fana e musibatu ge kari fana innevi e kari fana Allah tuwa kurabani kari fana halat bayan kurabani anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin e Allah hama kanawaram timanna jaga musibah ngas bihije taklif asbih jeti manna ega iba Allahi emme ogawanta ilahi ishara nge korone Allah mi kama shifa devande iba Allahi emme ogawanta ilahi timanna ega man musibah bihi fa timanna me wani musibah jehi fa taklif jehi fa timanna me wani iba Allahi emme ogawanta ilahi
hama ifada Musa alayhi salam ekale fano misruga ekale fana ge akolo mi hak marwi misru mi hak marwi ma ekale fana hiyo de mi unge faratun ekale fana ingi wadagati e mi ha ga ila ge mi Musa ge fana gatul kurman nimmika emi Musa ge fana edi wadagati ekale fana hammirahun nikume wadaganna washe mirahun nikume wadaganna ware emi hunge barawate ekale fana gatul kolla enaga ila ge mi Musa ge fana rega nikume wadagati ekale fana Madiana wadagati Madiana kune ekale fana dene wadaganna wahama ekakuwes birattisse ekale fana alalan yaren kuwes ni danna ekakuwes ekale fana hiyawa ikame dene kaayit koled dena hama ekakuwes ekale fana etana wadagen etanga mi hunam sufitaka fende wale kari ga ulani kun etanga ekale fana gahge hiyawa ikamuge dashuga ekale fana ishide wadagen Allah دعاء ربني فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير كيف عن إشارة كربي فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير أرغب إله إبا إله يرى الدبكم مه وكم يرى من يوغت بين جهفه إشارة كربي كيف عن أصله دي أداغتي هيا ويكما كايت كولد دين هيا ميهكا nuwata hiyawa hikam dena mihaka ekali fana idi wada gannawa ni tanu ekali fana mehman dare ada qur'an mihaka ekali fana idi wada gannawa ni danna ekak wasne ekali fana idi wada gan rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir e alugaveri ilahe iba ilahu timanna edde bikum mehe wakam ni beenun jehife halatu medveri kure mihar mi beenun jehifa mi egge halatu ga timanna meni huriya e wakam iba allah de bikum mehe wakam Allah medwari kore bitaye Yaqub alayhi salam Shoaib alayhi salam ke dedari kambalun geteren ek kambala ko wadagen Musa ge fana dawat devi Shoaib alayhi salam ge dawat ege wadagen ege ke fana ulo vidha harwande Shoaib alayhi salam masake polo ko dew man adi ege ujura ege tuga ekale fano Musa ge fana ekale fano ge engan hindari kambala kaawes ko devi Allah subhanahu wa ta'ala ke rifanu ke dua ijab ko devi halat medwari kurabi wasila ko to heddevi hame fadan Zakaria alayhi salam ekale rifanu se kale rifanu ishara kurabi kale rifanu ke halat wasila ko to heddevi Allah dannawani qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba vidalwani e Allah alugaveri ilahe timannage karta bali karivejje muskuli vejjero addi hay tan har vejje kale rifanu umur fu وهنا العظم مني تمنّك كارتب بالي كاريوجّي واشتعل الرأس شيبا أدي تمنّك بلوغ استنورا يبهدو وجّيكو ولم أكو بدعائك رب شقيا إبا إله وتمنّ دنوا دعاء تمنّ أباج وريكم تمنّ نوي إشارة كوربي أصلمي إشارة كورنكم كمكا مهارمين تمنّ مسكولي يفاي وارتا وريكونتي Dunia endang kari femini, kabar endang kari femini, marwang kari femini, muskuli femini, timan nage besbar tawari akunete. Ya Allah dari kala kudevande. Aslu dari kala kudevande ekam mi ishare kurban Allah gadratun Allah tenu bodigem be kali fanwe dannawani dari kala gakka. Ekali fan Allah dari kala kudevi Yahya ge fanu adi nabi be kali. Yahya ge fan nabi be kala kudevi. Zakaria ge fan kis nabi be kali. ekade fana kadi fanu ga halat medwari gotu ga heddevi wasila gotu ga heddevi Allah dennevi denne umuga ekade fana vidala vitimanna meni muskuli fe kari tabbali karive kabwala dan karive fe duniya dukuran karive fe mi harmini warta gariya kunati Allah dari kala kude mate Allah devvi dari kala hama efadan algon men wasila gotu ga heditane algon men koffawa amal takan algon men bada Allah subhanahu wa ta'ala taka ikhlas teri gotuga kuraifa wani kong amalet to bala e amalu hoda e amalu medwer kong algon men Allah denne vidan e amalu medwer kong algon men denne vidan e salih amalta ikhlas teri kama ko Allah taka kuraifa wa salih amalta medwer kong Allah hanga badenne be ama Allah subhanahu wa ta'ala erun edwa ijaba bodde maragai
එම විස්නාලෙන් ජෙන හොරතම එනක් තිමා මීහා කොෆ හොර හිය අමල් තක විස්නාලaf එම්මේ සෝලිහු ගොතුග එම්මේ හිය ගොතුග එම්මේ ඉඛලාස් තරිකමා යතිමන්නේ අල්ලාහ් තක කුරයි ෆහුරි කුන් අමලත්තෝ බලාෆා ඒ අමල හොදා ඒ අමල මෙදවර කුන් අල්ලාහ් දන්නවා ය අල්ලාහ් මේ අමලකී මේ තිමන් ඉබ අල්ලාහ්ගේ වජහ ෆුලු අදාගෙන් තිමන්න කොෆා හිය අමලකේ මේ හිය අමලක් තක තිමන්නේ මිකන් කොද්දෙවා දේ නොත මේ අමලකී මේ තිමන්න ඉබ අල්ලාහ්ගේ වජහ ෆුලු තක කොෆාවා කමෙක්කම ගවානම තිමන්නේ මෙවනි කමෙක් කොද්දෙවා දේ එගොතත් තිමා මිහා කොෆාවා සෝලිහ් ඉඛලාස් තරි හිය අමල මෙදවර කුන් හම අල්ලාහ් දෙන්නේ වේ හොහලාගේ බන්දු විතිම්මි උංග වාහක එයි අලුගොන් මෙන් වර්ගින දරුස්තව ගඩුස් අඩවා වානේ වාහකේ එතිම්මි උන් දුවා කුරි අල්ලාහ එතිම්මි උන් කොෆාවා එගොත එතිම්මි උන් කොෆාවා සෝලිහ් අමල මෙදවරකෝ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එතිම්මි උන් සලාම කුරබි හොහලයි සලාම කුරබි තිම්මි යකෝ මේ සහීහ් බුඛාරි ගේ රිවායත තිම්මි යකෝ දතුරෙක් ගනිකුති එමි උන් හියාවයිකන් ඕදු මට්ටක එරේ මඩ කොල්ලුමන් එමිහුන් මිවනි හොහලයක ෆර්බදෙක්ගේ හොහලයක ෆර්බදෙක්ගේ හොහලයක වනි වද එමිහුන් ආරාම කරන් ජස්සාරි තනා මතින් හිලෙ වෙට්ටි හොලාගේ අඟවල බෙදුනියෙක් අඟවල මච්ච ඒ දොරු මච්චගේ වෙට්ටුනි බොඩ හිලේ වෙට්ටි හොය හිල වස්පරාතක ගුඩෙන්නුලි දෙංගෙ මිහුන් හොහලෙන් නිකුන්නානි කියන තෙම මරෙන්නු වානි විතර ගෝවියකස් මෙක් අඩංගි වේනි කිනු හොලාගේ අඟවල එනි වෙදිෆා එයිලයි එමිහුන්න ගුඩාර ලෙව්වේ වරවර මා බරු මා බොඩු හිලයි මිනි ජෙයිෆා දෙ එමිහුන්න කන්නේ සලාම් වානි තුරු එව්ස් ගොතේ ඒ හොලංගේ මිහුන්න සලාම් එව්වෙන එව්ස් ගොතෙන් නෙයි දැන් හව මරුගුන්නු ඉතුරු ගොතෙන් නෙයි හොලාගේ තිබේ මරුගුන්නු ඉතුරු ගොතෙන් නෙයි කිතම් වරන් හලේ ලිවියස් බේරුග තිබි මියක අඩංගි වේනි කිනු බේරමුනියකු තිබී කීවස්මෝ එමිහුන්න ඒ ගුඩවා ලෙවේ වරවර මා වර්ගද මා බොඩු හිලෙන් එනි ඒගේ දොර මච්චන් ඇස් ජෙහිෆා දැන් එමිහුන් විස්නාලම් එතාග මඩ කොල්ලි ඉඳ කොලකු ඒගේ තරන් එකක් වින්ද ෆැමි බුණනි තියබා මිහුන් කොෆාවා හිය අමල් තකබලා විස්නාෆා අල්ලාහ් තක ඉඛලාස් තරිකමාය කුරයිෆාවා හිය අමල බලා හොදාෂේ ඒ අමලු මෙදිවර කොක්කොම් මෙමියක් අල්ලාහ් දන්නවාරේ මේ මුසීබාතුන් සලාමෙක් කොද්දෙපුවා එරුම් එකශීගම් වේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මේ මුසීබාතුන් තිවන්නම සලාමෙක් කොද්දෙපුවා ඒකතර එකක් මිදන්නවනේ ඒ අල්ලාහ් තිමන්නේ කි බකරි වේ පාවුණු මීහකේ බකරි වේ පාවුණු මීහකේ තිමන්න කොම්මෙ දුවහකොස් බකරි වේ පාගෙන් ආස්සා තිමන්නගේ මම්මයහා බප්පයහා කිරෆතු අරවාෆ නූනියා තිමන්නගේ දරින්නරා අමින්නරා තිමන්න නුදෙමේ දුවාකොස් කිරේ තිමන්නගේ අබිමීහාරා තිමන්නගේ දරින්නරා දුවහකොස් තිමන්න කිරන නුදෙමේ තිමන්නගේ මම්මයහා බප්පයහා නුදී එම්මේ ෆොරතමේ දෙමියුන්නගේ තිමන්නගේ කොම්මේ දුවාකොස් එද්දුවහ තිමන්න තංකොල දුරබ් බකරි වෙප්පන්දාන් ජෙයිජේ එගොත තංකොල දුරද්දාන් ජෙහිගෙන් එදුවහුග තිමන්න ආදෙමුනි තංකොල ලහුන්නේ ගියන් ආදෙමුනි උරුක මම්මයා බප්පයා උතිනි දාෆේ තිමන්න එදෙමිහුන්න තක්ලීෆක වේදානතිවේ එදෙමිහුන්න නුගවා තිමන්න මඩකො ෆීම එදෙමිහුන් හේලන්දේ තිමන්නගේ දරින් කොලා බිමීහායා රොය තිබ්බේ බඩ හොයාගනගෙන එකමක් තිමන්න එදෙමිහුන්න නුදී එකුදින්න නුදෙන් තිමන්න මඩු ජස්සාෆීම එදෙමිහුන්න නුදී එකුදින්න දෙන් තිමන්න ෆස්ට් හේජාමේ දෙන් එදෙමිහුන් හේදීමා තිමන්න එදෙමිහුන්න කිරුෆදු අරවාෆ දෙනේ තිමන්නගේ දරින්න රාතිමන්න අබිමීහා කිරු දිනි ඒ අල්ලාහ් මිකම කීමි තිමන්න ඉබ අල්ලාහ්ගේ වජෆුලා දායක කොෆවා කමෙක්කම ගවානම තිමන්න මෙ මිතිවේ මුසීබාතු තිමන්න මසලාම කොද්දෙවා අම එහිදු එක්කල හිලා තංකොල දුර ජෙහිලාෆි එකමක අදිනික්ම වේ වරන්නේ කුඩ තංකොල දුර ජෙහිලාෆි දෙවන මීහා අල්ලාහ් දුආ කරණි ඒ අල්ලාහ් තිමන්නගේ හොරේ තිමන්න වර ලෝබිවා අංහි කුජ්ජගේ තිමන්නගේ දෙබේන්ගේ දරි කුජ්ජගේ එයි තිමන්නගේ බොඩු බේබේගේ දරියකේ බොඩු බේබේගේ දරියකේ තිමන්න දුනියෙගෙන් මෙ ලෝබිවණි කුජ්ජා දෙකේ තිමන්නගේ හිතන් එෆහරක වස්වාස් වදෙජේ ඒ කුජ්ජා හුග ෆාහිෂ් අමල කුරුමා
ෆාහිෂ අමල් කුරුමා දැන් තිමන්න ඒ ඛියාල් වදගේ වස්වාස් තව වදගෙන් සතේක දීනාර කුජා දීගෙන් කුජා එකම රුස්සාෆි එකම් කුරුම රුස්සාෆි මේ දැන් තිමන්න එකම් කුරුම තයාර විතනා කුජා තිමන්න පුනෆියේ ඒ බේබේ අල්ලාහ් බිරවති වාෂේ මිකම් හග්ගතු ගන්න උනි නුකුරාෂ හග්ගු ගතු ගන්න උනි නුකුරාරේ මානෙහි කාවින්‍ය කානුලා මිකන් නුකුරාෂ එහෙලු තිමන්නගේ හිත බිරවරිකම් වදේ තිමන්න එකම් කුරුඳු කොල්ලාෆි තිමන්න නුකුරමේ කම තිමන්න එකම් කුරුඳු කොල්ලාෆි මේ ඒ අල්ලාහ් එකම කී ඒ තිමන්න ඉබාල්ලාහ් ගවාජෝ ෆුල අදාගෙන් කුරිකම එක්කම ගවානම ඒ අල්ලාහ් තිමන්න මෙතිව මුසීබා තිමන්න සලාම කොද්දේ පාදේ හැම ඒ දුවා කුරුමා කොක්කල හිලා අනෙක්කාස් තංකුලක ජෙහිලාෆි තංකුලක ජෙහිලාෆි අදිවස් තිම්මි හුන නිකුම වේ වරන් නොවේ තිම්මි හුන නිකුම වරන් නොවේ තිම්මන මීහා දුවා කුරණේ ඒ අල්ලාහ් තිමන්න කී මීහුන් ලබ උජූරයන් මසක්කෙක් කොන් උණු මී මසක්කෙක් කුරවා උණු මී එකේ මීහුන් ලබ උජූරයන් මසක්කෙක් කුරවා උණු මී එකේ තිමන්න කී එද්දුවහක මීහකු ලබ්ව තිමන්න උජූරයන් මසක්කෙක් කුරවා ඒනේ තිමන්න දේන්ජේ උජූර ඒනා දිනුමුන් ඒනා බොඩා කාෆිය ඒති කුල මදුවේ දින් ඒති කුල මදුවේ ඒනා බොඩා කාදාෆ ඒනා හිඟච්චේ ඒක නොහිෆා ඒනා හිඟච්චේ දැන් තිමන්නගේ වියෆාරිගේ තෙරයන් ඒති දෑගෙන තිමන්න ඒති බොඩු කොෆී මේ තිමන්න බොඩු කොෆ එත බෑවරු ගෙරියෙන් එයක් ගන්න ෆී මානේ කි දුවස්ත වේති වමුගස් ඒති බොඩුව මුගස් එයම් එත බෑවරු ගෙරිය තිමන්න ගන්න ෆී එත zamaන ෆහම් එද්වාක් නීනා ආසිය තිමන්න ගෑ ආස මොනෆියේ මෙවැනි දුවාක තිමන්න වානේ කලිය මසක්කත කොද්දීෆ ඒක උජූරේ කලිය තිමන්න කන්නු දෙමොය ඒ උජූර බලය තිමන්න මියයි ඒ උජූර බලය තිමන්න මියයි එහෙදි තිමන්න මුනෆීමේ ගෙරිතකන් ඉෂාරා කොෆයතා යොම් හුරිහා ගෙරියෙන් ඒ කලේක උජූරයි ඒ කලේක උජූර ඒ ෆෑන් ගරිදාෂ එංගෙ හිදු එනා මුනෆිය තිමන්න ජෙස්සුන් කුරණී හෙජ්ජ කලේති උඩ ඉති කොළමින දෙන්ජේ මිහා මිද කි ගෙරීක බොඩු ආන බොඩු ජමාත ඒන හි කුරණේ න ජෙස්සුන් කුරණී කමත්තා ඒ ගෙරීක බොඩු ජමාතෙන් මි දෙක්කි ඔති කලේක උජූරය දැන් ඒන හි කුරේන ජෙස්සුන් කුරණී කම එහෙද එනායි මුනි කලියන්ගේ දෙන්ජේ හුණු උජූර තිමන්නගේ වියෆාරිගේ තෙරලා තිමන්න බොඩු කුරියේ බොඩු කොෆති මන්නගේ ගෙරියේ කලිය කලේගේ උජූරගේ ගෙරියේ ඒ කලේගේ හග්ගකේ ඒ කලේගෙන් දාශේ එහෙද එනායි ගෙරිතන් ඉෆාන් දෙච්චේ එයින් හැම එම්මේ ගෙරියේ වෙසෙන අදුලෙන් නොකොල්නේ එකෙච්ච පස් දුරන නොකොල උරි හැච්චි ඉෆාන් එනා ගෙච්චේ ඒ අල්ලාහ් මිකමකී මීතිමන්න ඉබ අල්ලාහ් ගවජෝ පුල අදාගෙන් කොෆාවා කමෙක්කම ගවානම තිමන්න මෙතේ මුසීබා තිමන්න සදාව කොද්ද බාන්දේ එහෙද හිලා එක්කොක්කේ හිගෙන් දියයි දොර්මතින් තිම්මීහුන් අමාන් කමායව සදාව වෙගෙන දියයි Allah pula tu matahuriya kamaka ekalahange mutta kurava fa wasilettami me wasilettam me divara kon algona menna denne wena Allah ama hudda wasiletta beenu goggen denne unge edevigen wa kamen ama shariye bar wa fa wa kamen ei hudda wasiletta beenu goggen Allah gadarata denne ekama kumige massela mi jihani hudda nukurava uri wasiletta beenu ko ei wani shirka yakun faayda jasmu Quran adi faayda nukuritanuga ena bodu gelluma kavvege midani enage amal to batil wegen edani koffawa he amal tanga shirku kavvitiwe shirku ga amal kavvitiwe ena koffawa he amal tanga batil wegen edani ema mi hudda kurwa fawa wasiyatuge mi wattaru algona memna beenun kurawene Allah subhanahu wa ta'ala dannawa dennewa hamay fadain hudda kurwa fa wasilatuge terega eba ade hawana attaruge tere hawana attare gotuma ilmari bayan kurawani emi hegge dua ijaba kurawene kaman ummid kurawe mi hegge dua wasila gotuga hedu mane ki hewna fa mi hegge dua wasila gotuga lonna hedda hewna fa taqwa ver salih mi hegge dua egotang algon menna fenna mi hewna fa salih taqwa ver mi he ena igatan algon menna astenne vidane mioni mi hae timanna mioni bayje jehifawa mi hege timanna ki Allah gadar sadanna wade baballa washe timanna mi bayya shifa de kumangeti
හේවලෆා මියාගේ දුවා අල්ලාහ් ෆසෙන් ඉජාබ කොද්දෙවාන ෆසෙන් ඉජාබ කොද්දෙවාන එම ඒ දුවා යරුන් අලගොඩ මෙන්න වසීලා ගොතුක හෙදුනි ඒ දුවා අලගොඩ මෙන්න අල්ලාහ් ගදොත වසීලා ගොතුක හෙදුනි ඒ හේවලෆා තක්වා වර මියාගේ දුවා ෆසෙන් අල්ලාහ් ඉජාබ කොද්දෙවාන කීවෙගෙන් ඒ අල්ලාහ් ලෝභි උඩ ගන්නවා අලෙන් එයි හේවලෆා තක්වා වරි අලා අල්ලාහ් ලෝභි උඩ ගන්නවා අලෙන් එයි එම ඒ අලා අල්ලාහ්ගේ හදර සද්දන්නවා දෙන්න ෆසෙන් අල්ලාහ් ඉජාබ කොද්දෙවාන එම එෆද ෆරාතෙන් අලගොඩ මෙන් හොදා එෆද ෆරාතෙන්ගේ කෑරින් අලගොඩ මෙන්න දුවා එද විදාන ඒ රංගල කමෙ අස්සාවේ කනම අල්ලාහ් නබියා ගරියන් ආදේ කන්දත්තවක as danna kimanna wenna Allah gadorta dua danna adebbash Allah nabiyya dua koddebba Allah lobutu ijaba koddebba eddo hoy kayfan khutba debban munnawani kon arabi gemiyaku as danna wani e Allah nabiyya ja'al iyal darin takabbanwa hun kan jehje wa halakatil amwal mudatan halak wengje manikina amsufta bismi marwaniye wanqata'atis subul adi datru fatru gemmeha wasilatek kedi ingajje finkulanu humga sabab markulanu humga sabab fadullah an yughithana e Allah nabiyya Allah dua danna debba ballawashe ahar man warwe sadevuma wagutum kale faana iklonangawa khutba de pangunnawa fa Allah dua koddebani Allahumma aghithna Allahumma aghithna Allahumma aghithna ya Allah alamna warwe sawate hama wagutum vilana gaye warwe fish asaben hamay to hoy wagutu vilana gaye fiena ga warwe panai Allah nabiyya labwa dua kurapani bekal ifada kame jehjiya ei ekale gfan we Allah nabiyya ei ekale gfan kurabba dua Allah fasen ijab koddebwan emma eni hegge dua ijab kurabene kama fasen ijab Allah koddebwan kama ummid kurave shakhsiyatege dua algon men wasila gotu gehdan ifada taqwa velgo lafami hegge dua ifada mi hegge gatangas algon men muna vidane timanna meveni kame meveni jehifa meveni haalate bani jehifa ifada musibate bani jehifa Allah dua koddebware timanna ekanta dur koddebuma ena kura dua ekashige Allah dua ijab koddebwa emma egota ehewla fa sawali taqwa armi hun labwal ganna dua kurabene erun enage dua algonna wasila egotuga heduni ei huddawegen wa wasila mi bayan kuregen mi dei huddawegen wa wasila ge havattaru mi algonna mi wasila tan medwer kun Allah denne venekan kanwa tenguri huddawegen nuwa wasila huddawegen nuwa wasila tan e gina mi hum beenu kurani e fata wasila huddawegen nuwa wasila ge maakadu dewattaren ilwari bayan kurabwa ege ter furatama wattarakam yannani shariyatuga sabitugen nuwa wasila gotuga ema wasila gotuga algon men hadan jeni shariyatuga sabitugen wa wasila sabitunwa wasila algon men naka wasila gotuga ne heden algon men amilla visnagen mi kantam heddani tibanne wasila Allahge adorata ekotakanne hedene kanka ei shariyatuga sabituwa kankan algon men wasila gotuga hedene mem bayan goliteni hakanta ei shariyatuga sabituwa hakanta wasila gotuga algon heddan emma shariyatuga wasila gotuga sabitnuwa ekkas kame algon men naka wasila gotuga ne hedene Allah gadorata dannawa ayro misalaka mihegge shakhsiyat wasila gotuga hedu ne hedene e Allah mi defenna miha ettaka mata miveni eveni miha kattaka tmanna miveni kame koddebwande शख्सियत खास शख्सियत अति खास को गायब गावा शख्सियत माने की हाजिर गनुआ हिन तनिक देन फिन हिसाब गनुआ मी अब नहीं दे वसीला है ए किताब मानी एकम गवियस वलीवरी एकम गवियस नबी बेकल एकम गवियस रसूल बेकल एकम गवियस मलाइके बेकल एकम गवियस वसीला है तो नहीं देना अलगोन में मी हतनी मी जियारत तो गतिबे मी tawalo leifawa mi wasila kami hadani waragina radaruga e bahada radaruga kanyennu e tabbawar islam go mutahegga seba gengule ta miskitawa mahana hadage etangami ko ikkame vesengeni yennu e mahana kayari gati begen mi ena wasila go to hada bay mi mahana en alukon ko evani gotta ki haddu fanala gen dana wiya emme furtama wasila kan hadani
dengi emme fahonge gabura mahane alokon kuram para isa bagossa etabba balbo megge bahuri eba mahan takan alokon eba kure sajdalas kure eba isa bagossa bade e वर्तम वसीला को तो कभी हदा नहीं एमा बाकी शख्सियत वसीला को तो मैंने दे रही किताब में मायनी एक कम कवियस किताब में मायनी एक कम कवियस शख्सियत ने देने वसीला का ए मेरी हुद्दे नुकुरबा ए शरीयत के हुद्दे के बाका में नो हुद्दा का साबित हो फैले बाकी शख्सियत वसीला को तो वह तुम्हें मायनी है को एना हाजिर वे एना के दुआ और में ना वसीला को तो वह देने शख्सियत ने दे हमें पता मरवफा वामी हूं अलगोन का वसीला का नेहदेन मरवफावा मीहुं वसीला को तो नेहदेन अदि मरवफावा मीहुं के दुआए बस वसीला को तो नेहदेन एना उन दुआए कुरवे बस कारी के तिबे मी बुनानी तिमन्ना मी उन कम को दे रे नो तमी उन कम कंगे दी अल्लाह दन्ना दे कलिया की तिवा लीगरी के दी महान कारी बस महान जीने तेरे को रेफा में हुना महान ता वाली ने किया है मीहुं जीने तेरे को फम हुना महान तब भाई गांव तो होगा वो तालगन में राज्य के स्कूल के में नहीं तजियार है हदाजी ने तेरे को फमहाने तादुम मड़ा कन तक को वो दिल्ला कन तक को अलकम कुरा हैसियत कन तक कुरा उम्मीदनी इतन तरह को सभी भाई मी हम इधनी अल्लाह दन्ना दे रे भी उनका में को दे बुमा मी इना व्यति दिरती में होंगे दुआएंगे दिए थी दिरती में होंगे हो दुआएंगे दिए थी एना योती मरफावा मीहा एना अल्लाह का तो तक को देवे नि कोन दुआएं नो ते एना को देवे नि कोन का एने दिरतीमी हूं तो आकुद्दे में त्यांगा एना के फाउस वादे उमंगेदी एना रहमल्ले उमंगेदी एना के कब्र तनावस कोद्दे उमंगेदी एना कब्र का अजाब सलाम कोद्दे उमंगेदी स्वर्ग विद्या उमंगेदी नरक सलाम कोद्दे उमंगेदी एना दुआ कोद्दे अंगवा से मिटाल कर दिरतीमी हूं एना के गात को सम्मानी तिमन्ना में दुआ कोद्दे रे नो त एना गात को मी बनानी तिमन्ना में कम कोद्दे शिरु गा मालता शिरकुगा अमल तमीम फतकन तंगलों कोगन्नुआन शिरकुगे तेरे अवध गेंदान हमें पते हुद्दे गन्नुआ वसीला गाने बावत के तेरे के मेरे बयान करबनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाहफुल एक फान के जाहफुल वसीला को तो कहते ए अल्लाह है इबा अल्लाह के नबिया के मां कम टका एक फान के इज्जत टका एक फान के कदर टका एक फान के मकाम टका तिमन्ना मेरे कम को दे एक फान के मकाम टका अलगोन में नका लोग का में को देवान थे एक फान के मकाम के माइक कंदी बनी एक फान के जाफुल के माइक कंदी ना एक फान एहमी है के फान के जाफुल के माइक का फायदा है कुरान फायदा है कुरान में एक फान के आइला के बेफुल न कुरिस्ता आइला के न बेफुल तो उतना रखा है अदि आइला के भाई बेफुल न मुखातब करो एक फान खुद विधालो फनीस एक फान में लो बिवादर कबल फातिमा के फान दन्नोनी ए लो बिवादर फुलाए बप्पा के तो कोई इच्छा बिवादर फुल एदी वडा करना वाश एच दिब्बा हुशी एको क़यामत को होगा बप्पा दर फुल टका को देन हम इब्बिस का में नो ए बोलो बेले फुलाए अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब तिमन्ना तो कोई इच्छा बिया बोलो बेले फुल एदी वडा करना वाश ओतिया दिब्बा हुशी में एक क़यामत को बोलो बेले फुल टका तिमन्ना को देन हम इब्बिस का में नो नाने ए सोफिया ए बोलो जाता फुलाए तिमन्ना तो कोई इच्छा बिया एदी वडा करना वाश ओतिया दिब्बा हुशी में कम क़यामत तो होगा बोलो जाता टका को देन हम इब्बिस का में तिमन्ना करीफान ये करीर फान इनमें माय इंसान अल्लाह में माय कुर मलाइके बेकर नबरस माय कुर एक करीर फान का माय कम एक करीर फान अशे होती एक करीर फान के माय कम का फायदा हिम्मी है कम कुरान है ना एक करीर फान के माय कम टकाल पर मन के करीर फान के जा फ्लो पर मन का अल्लाह के हजरत का वसीला करने है दे अल्लाह के हजरत का वसीला करने है दे ने करीर फान के जा फ्लो एमा मी हुद्दल के नुआ वसीला तमी एमा ए विस बावते में द्वर को अल्लाह का हजरत गालगन में नकन्नु देने वेने कुरी मी बयान कुरी हुद्दल के वसीला के हवाई ए बावते में द्वर को गालगन में अल्लाह का हजरत देने वेने एकमा को देम हुद्दल के नुआ मी बावते हो तेरे बावते में द्वर को गालगन में दन्नव मसई को फिकम गवाना में एरम निकम बदिगे दानी शिरकु गा अमलता हो तेरे एरम अलगन में फायदा नुकुरितांगा एकम फायदा नुकुरितांगा अलगन में इतर वेगंदानी बोडो गेल्लो में ए अलगन में कोफावा ए अमलता बातिल वेगंदियों ए एक कुरी कंतता है के शिरकु गा अमल का वाती एक कुरी कंतता है के शिरकु गा अमल का वाती में मैं एकम अलगन में समाज वाजियन आदमी हाय साहब ने मेरे के दरस में मैदानी दिन
مستهم كون لا يشرك عمل تقا به هم موضوع dengan nare insyaallah ko yedani dan suwani mabbe vlog